Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni mtsiku lachisanu ndi chiwiri kapena kuti tsiku la nambala 6 la msonkhano umene tikuchititsa kuno ku Doropa. Tili ndi msonkhano wabwino umene tikuphunzira mutu wakuti tili pati mulosi. Kwa inu amene mukutijoyina lero, takhala tikuunguza kuunikira mwakuphunzira mawu a Mulungu, kuphunzitsana kuti tidziwe kuti ulosi ukuti tikuyendera patipo, ndipo mothandizidwa ndi Mulungu taphunzira kuchokera m'malemba olekanalekana kufikira mpaka na pamene dzulo tinali m'buku la Daniel chapter number 2. Tinali kuona mutu kapena kuwerenga malemba kuchoka pa buku la Daniel chapter number 2, ndipo tinayambira pa verse lake la number 29. Malemba anationetsa kuti ulosiwu uli pati nanga chochitikachi chikuyenda motani, kufikira pamene tinaona ngati mpingo kuti simunganene za ulosi ndi kufotokozera pamene ulosi ukulunjika kuti tili pati, osanenako za maufumu ogawanika, komanso maufumu amene akhala akuuka ku dziko lapansi. Anationetsera kuti zochitika za maufumuwa zikumapherezera kuyenda limodzi ndi ndondomeko za ulosi umene ukukwanirisa ndi kupereka chithunzi chakuti tili pati. Lero ndi tsiku la namba 6, tili pa msonkhano umenewu, pamene tikupitiriza kuunika ndi mutu omwewu wakuti ulosi uli pati. Tiyambe nkunena kuti simungafotokoze za ulosi kuti uli pati mopanda kufotokozera za zochitika za masiku osiriza. Amen mpingo. Tikanena kuti ulosi uli pati, ndiye kuti tiyenera kunena ponso za masiku osiriza. Mwa njira ina, kuti tikazindikire kuti muulosi tili pati, mawu okhawa akuti ulosi tili pati ndi njira yokhala ndipo yambira imene inayamba kuchokera mu nthawi imene Yesu Khristu anabwera ku dziko lapansi, chifukwa wamkulu woyamba kukwanirisa ulosi umene Baibulo lidanena anali Yesu. Kubwera kwake kunali kudzayamba chochitika chachikulu choyamba chokwanirisa kuti akapereke chithunzi cha ulendo wa nthawi ya pansi pano muulosi kuti tili pati. Kunali kuyamba kwa kubwera kwa Yesu Khristu, kumene kubwera kwake kudali kukwanirisa ulosi onenedwa ndi Yesaya komanso azitumiki ena mchipangano chakale. Choncho Yesu Khristu atabwera ku dziko lapansi anali kudzayamba kukwanirisa ulosiwo. Sunangokwaniritsidwa ulosi, koma tsopano tinayamba kuyenda masiku azochitika zokwanirisa ulosiwo. Dziko lapansi lakhala lili pa mdima kwa nthawi yayitali, osamazindikira kuti
ulosi ukutinji nanga zimene zinanenedwa zikuchitika kapena sizikuchitika. Mavuto akulu ku dziko lapansi sikuzindikira kuti Baibulo linanenera kapena linalosera, koma kudziwa nthawi yoyenerera ya pamene tikuyendera ndi zochitika za mulosiwo kuti zikakudziwiseni kuti ulosiwu ukunena kuti chani nanga tili pati. Mu ulendo ofuna kuona kuti ulosi ukukwaniritsidwa bwanji, njira muli zochitika. Kotero kuyambira pamene Yesu Khristu anabwera tinakhala ngati kuti tonse takwera basi yotchedwa ulosi imene ikuyenda tsiku ndi tsiku pa ulendo olunjika kumwamba. Ndibwereze mawu amenewo. Kuyambira nthawi imene Yesu Khristu anabwera, okhulupirira anakhala ngati akukwera basi ya ulendo yotchedwa ulosi wa mtsogolo. Kotero basi imeneyo, ulendo umenewo umayendedwa tsiku ndi tsiku. Ndi udindo wawokhala mkati mwa basi kuzindikira kuti ulendo wotchedwa ulosi tinawuyamba ndipo sitili pa malo amodzi. Timayenda muchazikhalira kuti mukuyenda ndi mulendo, muchoka naye Blantyre mubwera naye mulilongwe sanabwerepo. Mwana wanga, mkazanga, mzanga, pano tafika pano ndi pamene amapatcha kuti pawenera. Ndiye kuti takwera basi ikanyamuka kuyenda pang'ono, timamuuza kuti wapaona pano ndi palanda pauti pakameza. Ndiye mwana amasunzumira, kaya ndi mkazako unamtenga kumusi uko kwa Nyezerera sanaendepo, ndiye umamfotokozera pano tafika pano ndi palunzu. Ndiye amayang'ana paipo pamutu umene atumiki anapasidwa, ayika mutu wabwino kuti tili pati muulosi. Mukayendayenda pamakhala kufotokozeraku sikuyimayi. Choncho munthu amene anayendapo ulendowu ndi amene sayenera kugona mbasiyo, chifukwa ndi amene azifotokozera, kumfotokozera mulendo wa ulendowu kuti pano ndi pati. Ngati mumamva kuti pazalewa ndi pano chemwali, mukuyenda ulendo mpaka mukafika mdepoti ya Lilongwe, mumamuuza kuti tsopano tatani tafika. Koma mawu akuti tafika simamuuzira ntaunimo, mumamuuzira chakudetsa uko tili kuno ndi kudetsa, ndiye kuti tasala pang'ono kufika kucha. Mukamapondani na njiri mumayamba kumuuza kuti tsopano tikulowa tauni ya Lilongwe. Ndiye chidwi cha mulendo amene anamva mbiri ya ulendo, anamvapo mbiri ya tauni ya Lilongwe, amakhala kuponya maso mwamwa. Ukakhala usiku ndi amamva kuti ikhoza kukhala ndi Lilongwe, chikwawo na zimagesi zati ngwe ngati pa nyanja. Kodi zikumveka zimenezi? Mukumfotokozera pamayenera kukhala amene akuzindikira za ulendowu kuti ukuyenda bwanji, kofotokozera za ulosiwo. Kodi zikumveka mpingo wa Mulungu? Choncho tikanena nkhani ya ulosi si chinthu chimodzi, koma ndi ulendo umene mkati mwa ulendo umenewu ponena za ulosiwo muli zochitika zosiyanasiyana zimene timayenera kuwuzana kuti chochitika ichi ndiye kuti tili pafupi kupeza chakuti. Amen. Kodi kumveka zimene? Mene tanyamuka pano tikuyenda tikukafika pakuti. Ndiye chimenechi ndi chimene mipingo atumiki ambiri
chima wakanika. Ameni mpingo. Iwo amangonena kuti masiku osiriza tafika nthawi yatha, tafika Yesu akubwera, osafotokozera zomveka bwino. Tamvera, tingalengeze kuti Yesu akubwera, komatu asanabwere Yesu tili mu ulendo umene tiyenera kudziwa kuti posafika ntawuni ya Lilongwe kuyimira Yesu tiyenera kufika kaye pa Baraka. Kodi sikumveka zimene? Tikuyembekezera kulowa ntawuni ya Lilongwe tifika kaye pa Nchewu chabwino. Pamenepa tiyenera kufotokozera zomveka bwino kuti ulendo ndi wa ku Lilongwe, koma akandifunsa ndimuyankhe. Amen. Kodi mukuti mukubwera mukuyendera patama ya uchi ndiye kumakhala mafoni mmapasi, osapadziwa amayigwira kaye osayankha kwagwedesa neba. Kodi pano pachani pacha ndi anene kuti pano pali Zulu, ndikuyendera pali Zulu, zongomva sana paone iyayi wangomvesedwa. Kodi sikumveka zimene? Sikumveka zimene? Na tikuyenera kukhala kaye ndatumiki anthu mpingo ndi ziphunziso za ndondomeko kuti tikamafotokozera zakutha kwa nthawi ya pansi pano ndi kubwera kwa Yesu tafotokozere motsatana kuti anthu asangodikira kubwera kwa Yesu, chifukwa Yesuyo asanabwere monga mwa ulosi pali zochitika zingati simwafotokozera bwino zikoza kuaphonyesa kubwera kwa Yesu. Kazi kumveka zimenezi? Amen. Zaphonyesa kubwera kwanda? Kubwera kwa Yesu. Chifukwa inuyo mwangauza kuti Yesu akubwera, ndi akuyembekezera kubwera kwa Yesu. Koma sakuti mkatikati mwa ulendomu mungakhale zochitika zina zingapangise kuti anthu aja aphonye choyenera kuchitikacho. Kodi sikumveka zimenezi? Amen. Ameni. Tsiku lina ife timakhala kuphiri ku Kamanda, ndiye tili kumeneku timakhala ni mwana mnyamata, m'bale wake wa mnyamata amene wabwera pamenepo. Panali ganizo lakuti mnyamatayi abwerere ku Lilongwe, sayenda ndife. Ndiye ine ndayaya tinatenga transport ndikumpasa, tinamulondola pa foni, anafika ntawuni ya Nzuzu, ndipo anakwezesedwa basi kuti basi iweyo ukupita ku Lilongwe. Ndipo basi yopita ku Lilongwe mnyamata anakwera, ndiwozindikiraponso kusiyana ndi azibale yake yena chifukwa cha kalasi imene analowa. Tinali ndi chikhulupiriro kumbadwa wabadwiraso ntawuni ya Lilongwe, sizingatheke kuti angayiduse tawuni ya Lilongwe nkukafika kutali. Tinakhulupirira kuti mwana akafika, ndipo tinampasa basi anakwera. Vuto limene anali nalo mwana ameneyi ndila kuti amakhulupirira kugona kusiyana ndi chilichonse pamoyo wake. Chimene iyeyo amachidalira kuposa chilichonse ndi kugona, ndipo mtendere wa moyo wake unagona mukugona. Paradiso iyeyo akati ndalowa ku paradiso ndi kugona, amagona. Ye mnyamata anagona, ali ndi sukulu, ali ndi kantima soka kakulu kodzidalira kuti ndinophunzira, sindingafunsenso kufunsa munthu mpasi muno. Ndizimfunsa kuti chani, ndine odziwa zonse. Ndi anakwera pasi monga iye olowa paradiso ogona, mnyamata anatani anagona. Basi inaenda inafika ntawuni ya Lilongwe, pa post office, pa center, pa capital city ya Lilongwe, pakwawo poti atsikire. Koma ali mtulo, ulosi uli pati pali amene akugona, afunika kwazusa chifukwa apitirira pa tawuni. Mnyamata yanagona, ni mwana wanga ati ndikunena, anagona chitulo gulu. Papa basa nakuwa tafika pa Lilongwe, koma iye alija
ali mtulo basi nanyamuka sadasike kuchoka pa Lilongwe foyenera kutsika ulendo wa ku Blantyre basi 7 kholo lalikaza yaya khalapa mtima wakana kuti basi 7 basi manager imeina kuti mu Lilongwe yata ndi mwana uchasakuimba kuti wata tamuimbireni ndende nayi ndi mafoni kuru anavomera Nyamata mulipati kodi zikumveka zimenezi achimwene simunafike akuti tadusa zalewa ukupita kuti tadusa zalewa ine ndasibisa foni ndamwita na kasi ndikuti kasi mene sikumvekera galaji wetu wanuti akuoneka kuti wafoile ine sindi kumkhulupirira galaji wetu amene ucha alindivuta akuti sizingateke iya Jime wabadila pa town Jime ndi town monga zose za town ya Lilongwe pambereka tamberekerera town pa poto angaponyo saizi wa Lilongwe zosateka ndiye ndikutamwimbireni ndi akuimba iniyekewa akumwimbira mwana wanga ulipati akuti chifukwa kangati nseu unaonongeka ndiye tadusa zalewa ine ndikuti chikundipangisatu mwana wanga kuti ndikuimbire ndikuti uchoka mzuzu kupita ku Lilongwe silidusa zalewa kulibe zalewa iwe zalewa nguichula bwanji tapase a driver kapena a conductor ndilankhule nawo akutenga kwa pasaja a conductor kufusa conductor kuti tikuyendera pachingi akulu chitenjezima mataka mangira apa ndikuti mwana wata wasowa kodi zikumveka zini mwana wata panafunika munthu auzidwe ndondomeko yakayendedwe ouzidwa amvesese asakule mtima chifukwa ngati sitauza kuti ulosi uli pati nanga basi ikuyendera pati ena asowa kodi zikumveka zimene so mipingo ikusochera ikungodikira kubwera kwa Yesu ndiyophunzira muli magalajuweti muli anthu ama PhD yawo azoziwika zawo akatundu wawo wabwino koma pamene ali kufikira lero sakutanipo sakudziwapo ayi iwo akungopembeza ndi kumasonkhanisa za 10 ndi kumasegula ma account 1 machali chitu mpaka ma account 6 account 1 yazaza account 3 yazazaso zikuzaza za account koma kwafunsa kuti tilipati angokuzani kuti tikudikira kubwera kwa Yesu ndiye chimene ife munsonkhano uno pa dolopa tikukana tikudziwa kuti ena ngakhala ali ndi sukulu amata kusowa anasowa Jime ukasikira kuti inu nanga kwa chingeni ndikuno ndikuti akondakita insiseni anasisa pacha nda akunda chabwino ndiye titere tingoenda naye pang'ono tifike naye pa depo tipeni pa chingenipo ndiye tinsise pati ndiye anansisa pamili ndachimwene mwasika mwasowekeratu tasowaiti ndati inde kaya muvomereze kuti mwasowa ngai zina kulephera kudziwa ulosi ulipati ndi chifukwa chakuti zikhulupiriro za mipingo imene timasonkhanamo zimasidalira kwambiri zokha zimazikhulupirira kuti iwawo ndi oziwa zonse koma tadikirani nkhaniyi imasowa thandizo lochoka kumwamba ameni mpingo kuti limodzi ndinamfunsa mwana wanga Jime titakumana zinakhala bwanji ndiakuti ineyo ndikuyendera pa nchewu ndinazamva kuti nchewu koma ndifunse kuti ndiye ndikuyendera pati mwaona kani akupitirira wasochera koma akupitirira kukula mtima mbuli yophunzira koma ikupitirira kukula mtima osafuna kufunsa
mpaka pamene tinauza ifa kondakita kuti graduate yonsiseni ndi bulutu sazi wakanthu wasochera amene ntiseni kodi zikumvekana munthu inu ana mulungu tiye tizimvesesa chimene Bible likunena. Amen mpingo. So masulo wano ndimati tiziyale zinthu zimotere kuti inu ndine tidziwe kuti ulosi ulipati nanga pamene tili penipeni ndipati. Amen mpingo. Tentiyambirekayi kuwerenga buku la Mateyu chapter number 24 tiwerenga verse yake ya number 34. Matthew chapter number 24 verse 34. Mwepesi tiyeni werenga musoishi. Amen. Matthew 24 verse 34. Indetu ndinena kwa inu m'bado uwu sudzatha kuchoka kufikira zinthu zonsezi zitachitidwa. Verse 35. Amen. Matthew chapter number 24 wakulankhula pamenepa si Mateyu ayi mulembi koma mawu yawa ndi otuluka kukamwa kwa mwini wake Yesu. Amen. Ndiye kuti nkhani yokhuzana ndi masiku osiriza inali itafika pakamvuluvulu pakati pa ophunzira, inali itafika pakati pa anthu. Nawo oyenda pamodzi ndi Yesu ankafuna kudziwa za tsogolo. Sitimangopembeza osadziwa tsogolo, osamayenda chikhulupiriro ndi kujoyina chikhulupiriro chimene chikulephera kufotokozera tsogolo. Musochera kodi zikumvekana munthu chisango kupanikizani Yesu akubwera osakufotokozera ni tsogolo mungwita mumulephera Yesuyo pakalilole oyang'anira kuti mukalowe mu ufumu wa Mulungu. Yesu wafika pakati pa anthu. Amen mpingo. Kodi zikumveka izi? Ndiye wafika Yesu ndiye akuti verse number 24 verse number 34. Verse number 34. Inde bwerezana soko. Indetu ndinena kwa inu m'bado uwu sudzatha kuchoka kufikira zinthu zonsezi zitachitidwa. Bible Yesu akuti indetu ndine. Amen. Pakati pa amene anabwera ku dziko lapansi kuyambira pada mpaka pamene tsiku losiriza akubweranso, pakati pa nsepa aneneri palibe munthu amene olembedwa m'Baibulo ananena mawu mobwereza indetu ndi slogan ya Yesu. Amen. Iyi inali chimvemvemve akati indetu samasoveka secretary, akati indetu samasoveka chonenacho kuti akambirane ndi munthu. Akamanena kuti indetu amanena zimene anakambirana kumwamba ndipo zinasayinidwa ndi amene appears unchangeable. Indetu palibe sasinthe. Akanena kuti indetu zimakhala kuti zimene zonso mkabineti ya kumwamba anakambirana zinasayinidwa, ndipo mawu akuti indetu ziwa ndi kuti Yesu polankhula amalankhula ndi ulamuliro ochokera kwa Mulungu, omvana pa chilankhulidwe, omvana pa maganizo, omvana pa machitidwe a zinthu. Wanenaso sasintha mfumu, wanenaso chisasinthe chipani, wanenaso palibe boma limene lisasinthe, ngakhale ulamuliro wamphamvu wa dziko lapansi susasintha. Ndiye amanena ndi challenge indetu. Samverani akati indetu amayang'ana sopa mkulu olamulira dziko lapansi amene ndi Lucifer kuti ndanena ine indetu iwe susasintha.
ndipo Satana wakala kusintha zochitika, koma wakanika kusintha up to this time daima pano. Mawa indetu simene Yesu anasainira sizizasinthidwanso ayi. Kodi zikumveka simenezi? Ndiye yakuti indetu. Tamverani anthu inu amene mwandiyandikira. Izi zonse zimene mukuzionazi zisayenera kuchitika ndithu, mpaka m'bado uwu mukuonawo suzatha zinthu zimenezi zitachitika. Amen. Kuzimveka zimenezi? Tili pati ulosi ukuyenda number 1. Tiyang'anire zimene Yesu akunena kuti izi zisatanikaye zizachitika. Ndiye kuti step number 1 mukamayang'ana ulosi muziyenda muzochitika zimene zikuchitikazo zizikusonyesani kuti m'bado osiriza umene Yesu amanena ndi inu ndi. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye kuti ulosi choyambirira uli ndi zochitika, ma events. Amen. Ngati machitachita asizindikiro zakutha kwa nthawi ya pansi pano zikutanthauza kuti Yesu asanabwere, amene tikumulalikira kuti akubwera nthawi yathayi, asanabwere iyeyo pachitika kaye zochitika. Kandi kumveka kaya? Ndiye ngati zochitachita zija zikuchitika nthawi inoyo, ndiye anthu simukuziona, mukungokakamira kuti Yesu akubwera, nanga zochitikazi simukuzisamalira. Mapeto ake zochitikazi zatumizidwa ndi Lucifer kuti zikupambonezeni kubwera kwa Yesu. Ndiye kundifunsa ine, akakufunsa nini kuti ulosi uli pati. Tili ndi mastepe pano ndatchula pafupi 4 amene tikuyenera kuyenda. Ameni mpingo. Ameni. Tamvera. Pali zochitika ndi m'bado osiriza. Pa verse number 34 pali zinthu ziwiri. Zochitika komanso m'bado osiriza. Sikumveka simenezi? Ndio werengeka wili. Verse 34 ya Matthew 24. Indetu ndinena kwa inu, m'bado uwu sudzatha kuchoka kufikira zinthu zonsezi zitachitidwa. Cholengeza choyamba tikamanena za tili pati mulosi ndikuti m'bado uwu suchoka kaye paka zonsezi zitata. Kodi zimveka pamene? Iyeyo wanena kuti ine ndikubwera ngati. Hayi, akuyamba kunena kaye kuti m'bado wosiriza suchoka mpaka izizi zitachitika. Ndiye tsopano inu ndine kuti tikayambe kudziwa kuti tili pati mulosi, choyamba muzidziwe nokha kuti inuyo ndi m'bado osiriza. Number 1. Number 2, inuyo mwabadira mu m'bado osiriza. Tamverani. Number 3, inuyo pamene mulipo muyenera kaye tsopano muyambe kuona zochitika za mu m'bado osiriza. Kodi zimveka zimene pakadali panopa zikuchitika. Tikuyembekezera Yesu, tikufuna tione m'bado osiriza. Kazi kumveka zimenezi? Ameni. Olemba buku Timotero wauona m'bado umene. Ameni mpingo. Mukumumva Timotero wauona cha m'bado umene. Akuti zochitika kapena kuti zoyipa za masiku osiriza. Amen. Nge akufotokozera machitachita amasiku osiriza, koma ayikapo mawu akuti zoyipa za masiku osiriza. Amen. Kodi ndi 2 Timoteo? Ndi 2 Timoteo chapter number 4, chapter number 3, verse number
1 tiye mbale wanga waipesa 2 Timotheo Timotheo chapter 3 mawa kula zoipa zopya masiku otsiriza koma zindikira ichi kuti masiku otsiriza zidzafika nthawi zowawitsa pakuti anthu adzakhala ozikonda okha okonda ndalama ozitamandira ozikuza amwano osamvera kuwabala osayamika osayera mtima opanda chikondi chachibadidwe osayanjanitsika akudyelekeza osakhoza kuziletsa aukali osakonda abwino. Verse 4. Amen. Akunena kuti koma dziwa ichi kuti masiku osiriza zidzafika nthawi zowawitsa. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye kuti mukantenga Mateyu chapter number 24 verse yake number 34 olemba buku uyu Timotheo 2 Timotheo chapter number 3 akutiponya ku verse number 34 ya Mateyu 24 ya chimene Yesu amanena cha last generation. Amen. Kodi zikumveka? Ndiye kuti inu nonse opembeza ndi osapembeza dziwani kuti tili mu last generation. Zizindikiro zakuti tili mu last generation ndi zimene zikuyambira pa verse number 1 ya 2 Timotheo chapter number 3. Amen. Akakufunsani kuti tili pati, munene kuti tili pa ulosi, tili kumbado osiriza. Amen. Umboni wanu ndi chani kuti unowo ndi mbado osiriza umene Yesu pa Mateyu chapter number 24 verse 34 akuti suzapita mpaka izi zonse izi zake ziti. Verse number 1 2 Timotheo chapter number 3 verse number 1. Koma zindikira ichi kuti masiku otsiriza zidzafika nthawi zowawitsa pakuti anthu adzakhala ozikonda okha okonda ndalama ozitamandira ozikuza amwano. Amen. Ayamba kuyala zizindikiro zakuti tili pati pakuti anthu adzakhala ozikonda okha. Kodi zikumveka zimenezi? Ozikuza komanso acha amwano. Kodi ine ndikusoweka kuchedwa ndi pamene pakati simukuziona zizindikiro zakuti ulosi tili pati tili mu mbado osiriza. Ndi mbado osiriza bwanji? Baibulo lizanena kuti zizindikiro za mbado osiriza 1 kudzakhala kuzikuza kuzikonda cha koma kupatula pa zonsezo udzakhala mbado okonda ndalama. Chimene ndi chizindikiro chowala kwambiri chimene chikuonekera poyera kuti tili mu mbado osiriza ndicho chikondi cha pandalama chimene chikuononga mawu a Mulungu. Chikondi cha pandalama chimene chapotosa uthenga ndi chikondi cha pandalama chimene chazunza ndi kupondereza choonadi ndi chikondi cha pandalama chimene chikulepheresa anthu ambiri choonadi akuchidziwa ndi kulupsa dala pa choonadi ndi chikondi cha pandalama. Ndiye chikondi cha pandalamachi ndi chimene chapangisa bize dziko lonse lili dodolido ngati umboni wakuti taponda masiku osiriza. Munthu atandifunsa ine muli pati bulosi ndingozuka mbanda kucha nkuyima pa msewu wa kwathu filikoloko ndikumuwuza kuti uzimu yimisa aliyense azikuyankha kuti ndikupita kugana. Kuzumveka zimene zimveka udanamu filikoloko mukhale pomwepo folokoloko ya mbanda kucha mukumana ndi amene akuweruka kuchoka kucha kuntchito 24 hours
mtima wa mtu uli panjanje pa ndalama. Zoopseza za hefe yake wasipereka mtu kufa chifukwa cha ndalama. Kwa hiyo kumveka hivyo anthu akutaya maonekedwe achibadilwe chao mtima wika pa ndalama. Anthu akutaya achanawo mtima wika pa ndalama. Anthu akutaya mabanja awo mtima wika pa ndalama. Kotera kuti dziko lonse lapansi lili pa ndalama. Mukapita ndine m'manda tikapempha akufa ophedwa akatsuke akakuza ni kuti ndagona chifukwa m'bale wanga adakonda ndalama anandipha. Kodi zomveka zimene? Mukapita msipatala mukapeza anthu apenga misala mukafunsa misala akakuza ni kuti amalume anakonda ndalama andiloza. Kodi zomveka zimene? Mukapita mabedi msipatala mukampesa nsibambo ndi nsimayi wadwala anatenga matenda watenga kuti kokasaka cha ndalama. Tili masiku amene munthu akukonda kwambiri ndalama. Ichi chikutiponya kuti ulosi ulipati timuza kuti tili mumbadota osirisa. Amen. Kodi zomveka zimene? Ameni. Tili mumbadota ni umene ukukonda cha ndalama. Ndiyo mukangoyang'anisisa ndalama anthu akulowa satani chifukwa cha ndalama. Zimveka kodi zimene? Ana akulosa makolo wawo alonjeza ndalama ku sukulu. Iweyo ukhala bwana, iweyo ukhala kwini, tisikupasa cha ndalama. Amulandilisa kale zikwama zokongola ampasa kale ma instrument apa mwamba kumene koko anyamisa kuti tisikupanga support. Kodi zomveka zimene? Alibisi ndu zambiri zokongola zapa mwamba zimene mpaka na wataya naso maonekedwe ake, wataya naso moyo wake chifukwa chikondi chapa ndalama. Anthu akudana ndi makolo wawo chifukwa cha ndalama. Ana akudana ndi makolo wawo chifukwa cha chikondi chapa. Mukamaona mmene munthu waikondera ndalama ndi chisimikizo chakuti tili mu last generation. Yesu akudziwa kuti last generation isakhala ndi masaini amene muzizaona simuzizachita kuvutika kufufuzayi. Muzayipesa kuti ngakhale mipingo lero mulinganira ndalama. Anthu sakukonda mawu akukonda cha ndalama. Mpingo umene ucha ukuyenda bwino kwambiri maripoti mpingo ukuyenda cha akunena cha amanena utenga amanena ulaliki amati cha ndalama. Ambuye mundipase mpingo wanga ndikufuna udzadze zaboza sakufuna mioyo yanthu akudziwa kuti akazaza anthu mukhalaso cha ndalama. Kodi zomveka zimene? Anthu amakwera ndege azibusa ulendo kwa tipi Joshua. Kodi zomveka zimene? Azibusa amatipesa ife amasenga akale ife kumatipesa. Mukufuna chani abusa ampingo wanu wa imuyo kundipesa ineyo chikunja ndikufuna kuchuka. Kodi zomveka zimene? Afuna cha? Afuna ndalama. Ati mpingo wake anthu asita abwera mbiri. Akufuna cha? Ndalama. Kodi zomveka zimene zadana? Tilimotsi kodi. Abusa tu mpingo kukuvuta ni kuyendesa. Akunena ripoti lacha? Ndalama. Abusa wao sanga kwanisa kuyendesa mpingo chifukwa cha ndalama. Akabwera woyang'anira abusa chigawo amayang'ana chumba likuyenda bwanji, cha 10 chikuyenda bwanji. Mpingo wakumene kucha kutolopa ndi mbola. Mbola itu sakunena kuti kulibe miyoyo yatembenuka mtima hayi. Koma sikupereka ndalama. Kodi zomveka zimene? Mpingo wake phala lendeni alibe cha? Alibe ndalama. Hinu musachite masewera. Kampingo kakutolopa ndi kamphamvu alipo anthu 5 koma kuli ndalama. Akuti mpingo wacha wamphamvu
chiwiri account yawo ya anthu follow ndiyo khuta mpingo waja mautumiki womwe umva kuti utumiki wauchi ndi wamphamvu akunena cha ndalama. Utumiki wayo wacha watu aibu ofoka atu ulibe chilichonse akunena ndalama sakunena uthenga ija. Amen. Mkabwera kwa kuli atu aibu mawa Mulungu mukawamva chenu koma mukamve mbiri zawo mukamva utumiki wawo mbola chifukwa ulibe cha kodi sumveka zimene ndiakuti mukadzaona anthu akuchita depend pa ndalama malo mwa Mulungu imeneyo ndi last sign yakuti tsopano tili pati mulosi tili mu last generation. Amen people. Kodi limosana mu ameni. Mukaona kuti pamene pasopano mukabwerera pa Matthew chapter number 24 verse number 34 yomwe ija. Amen. Amen. Yesu akunena zinthu ziwiri. Tawerengani munthu wankulu. Matthew 24 verse 34. Indetu ndinena kwa inu m'bado uwu sudzatha kuchoka kufikira zinthu zonsezi zitachitidwa. Amen. Kodi zumveka zimenezi akuti m'bado uwu sudzachoka kufikira zonsezi zitachitidwa. Amen. Ndiye kuti inu ndine kuti tikadziwe kuti ulosi ulipati tiyenera kufufuza zonsezi. Mukuziona zonsezi zikuchitika kusonyeza kuti muli zinthu zambiri. Kazumveka zimenezo Yesu asanabwere payenera pakhale zonsezi zichitike. Amen mpingo. Osayiwala kunena kuti masiku akumapeto ngati ano ampingo osiriza kuyenera kukhala zochitika zosonyeza kutha kwa nthawi ya pansi pano. Amen. Number 1, tiyenera kaye kuyenda muzizindikiro za matenda achilendo ngati chizindikiro chakuti kodi mulosi tilipati. Amen. Usayiwale kuti Bible lilawoseraso za miliri yochitika kutsogolo. Amen. Ndiye kuti tiyenera kudziwa kuti mulosi tilipati mukuyenera kuchitika matenda. Mmene inuyo mukumva nthenda ndi chizindikiro chakutha kwa nthawi kuti tikuyendera pati ndi matenda mukuwaona achilendo. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ndikunena pano dziko lili kwedekede ndi nthenda kananji Ebola ndi akubwera ndi mkoko kudziko lapansi kufikira kuti maiko akukayikira kuti mpira wa dziko lonse lapansi World Cup mwina akoza kuyilepheretsa amene amakonda mpira. Ebola ikuthamanga kwambiri. Amen mpira. Koti kumvana namu isi ndizo zizindikiro zina mwa izo munthu atakufunsani lero kuti tilipati mulosi tili masiku amene miliri yosiyanasiyana ikuchitika ndipo mukadzaona zimenezi zikuchitika muzazindikire kuti pakati pa ulosi tili masiku oyandikira kubwera kwa Yesu. Musangodikirira kubwera kwa chekwayi koma muone zochitika. Amen. Simunganene ndi matenda ambirimbiri pano. Number 3, matsoka amene akugwa pa dziko lapansi. Amen. Mukuona tsoka la pamadzi, tsoka la pamtunda, posachedwa moto uyakanso ku dziko lapansi. Nkhalango zikuluzikulu oyesa akafukufuku apeza kale kuti kuli miyala imene ikuyaka kwambiri pansi pa nkhalango yotchuka ya Amazon forest. Pali chiyembekezo chakuti nkhalango imeneyi iyakasocha moto ndipo kukolera kwa moto wa chilendo wa moto opsa otere okayasa nkhalango ya Amazon forest. Pali chiyembekezo chakuti mpweya oxygen ukuchepa
ndi 70% ku dziko lapansi, kotero kuti matenda amene amagwira anthu chifukwa chakuchepa kwa mpweya wabwino akula kwambiri ku dziko lapansi. Ndekuti imfa ili kubwera, tili m'masiku osiriza. Kodi zikumveka zimene zanami? Munthu atandifunsa ine muli pati Paulosi, ndimuwuze kuti tili mkatikati mwa miliri, ndipo zochitika zizindikiro zakubwera kwa Yesu zikutani zikuoneka. Kodi mmene zizindikiro zimene zikuoneka, ochimwa achite bwanji? Ochimwa abwere kwa Yesu, kuti kapena pamene mpweya udzichepa kamba kakuyaga kwa nkhalango zimene zimabweresa oxygen ku dziko, na ati agwidwa matenda, inde ndigwidwe ndimwalire koma ndili mwa Yesu. Amen. Chifukwa palibe control, dziko likupita kwawo, chilengedwe chikupita kwawo. Amen. Palibe achirese, chifukwa tili m'masiku osiriza akutha kwa nthawi ya pansipa. Kodi zikumveka zimene sana? Amen. Amen. Inuyo musaona chisindikiro cha namba 4 ndiwo mpungwe umene ukuchitika wa maboma dziko lapansi. Kusagwirisana kwa maiko, kusamveseseka kwa maiko, kubalalika kwa maiko amphamvu, maiko odalirika sizikugwirika aso achochita menanga yendesere maiko awo omwe abalalika, kotero kuti zithandizo zimene zimabwera kuchokera ku maiko azungu kufika mwezi wapitawu zachepa ndi 40%. Kodi zikumveka zimene? Zikumveka ndikutanthauza kuti 100 kwacha imene anthu akunja makupasani achosapo 40 kwacha yasala cha 60. Kodi zikumveka zimene? Ndi chifukwa chake mukapeza kuti maboma amene tikukhalawa Malawi timadalira zithandizo zochoka kuti kunja, mmene zithandizo zimene zijazachepa akulephera kuchita control mitengo pa msika wa Malawi, chifukwa timadalira kuti zikamakwera ndalama amatipasa ija tizika kuchigamba kuti chakuti chisakwere. Koma lero mafuta asiya azikwera, Malawi ilibe choikako, Zambia ilibe choikako, Mozambique ilibe choikako, amusiya kuti mafuta ndi munthu sikumane pa boma lilichetera thawa lalephera. Kodi zikumveka zimene sana? Kodi limodzi feteresa ndani alimbe alipo? Kodi president akulonjeza kuchosera mtengo wa feteresa alipo? Akupusiseni pa amyata alikumapanga mapresident akulephera chifukwa ndalama yasalira ndi 60%, 40 kwacha walanda, imene 40 kwachayo ndi imene akadathandiza kuyika chibloko pa mtengo wa feteresa kuti Malawi akule mochipa, zakanika nathawa boma. Kodi zikumveka zimene? Koma makosana ndikuseni kudalira zinthu zosadalirika ndi chizindikiro chakubwera kwa Mbuye wathu Yesu Khristu, ndipo dziko lapansi limavulala. Amen. Osamadalira zinthu zosadalirika. Ndadika ndikuseni, ine ndakulira kumudzi kanthawi kena kake, sizaka zonse koma pali zaka zimene ndakakhalapo kumudzi kuchokera chaka cha 1981 kuzafika 83, zaka zimenezi ndakhalisa kumudzi koma ndili wachichepere. Ndiye ndimasuka mamawa kumakatulusa ng'ombe za munthu wina olemera kwathu pa mtengo wa ulere, ngati mwana woti ndikuchoka mtawuni kuona ng'ombe ndinali ndi chidwi kwambiri. Ndiye ndimataku kangotulusa kumangoweta. Ndiye pakati pa ng'ombe zimenezi panali ching'ombe china chachikulu ankachitcha kuti oyera, sanali masewera akulu amenewa, chinali ching'ombe chaukali
chimagulula ufa watu, chikalusa ng'ombe zinzache zimathawa. Ndiye mbiri ya ng'ombe imeneyi idamveka dera lose la kutumanji kuzomba oweka ndine. Ndiye ndikatulusa ng'ombe zimenezo ndimadusa nazo pa sukulu, pa Nsondole FP School, ndi pamene ndimadusa ni ng'ombe ziti zimenezi. Ndiye ana akakhala m'makalasi akaona ndipiti wa ng'ombe zimenezi pamene panali ng'ombe imene amatola miyala ndikumakenda. Ndiye ine ndikamayenda pa sukulu imeneyi ndimabisala ku ching'ombe cha chikulu chichiwerachi nthawi zonse. Ndiye kuti miyala ikamachoka uko imafikira mu ng'ombeyi mpaka tidusa pya ndapita sindagendedwe napo. Ndiye kuti chishango changa chinali ng'ombe. Tadyesa ng'ombe chama firi ndikuchoka naso kumusi chakwa bimbi ndikupita naso kwa kachisekera. Ndiye ndikudusa pa sukulu napesa kuti ana sukulu sana weruke. Mwana wina wa sukulu anautola mwala. Ndiye mistake imene ndinapanga ine ndikukabisala kuseri kwa ng'ombeyi koma direction ya mutu. Nyamata anaponya mwala, ng'ombe inayenera kutetesa mutu wache. Ndiye chimwala mene chimabwera ng'ombe inangodusa mutu chonchi. Ndiye kuti mwala wonse unafikira kwa ine. Amene ndi ane pafupi ayaya wakuziwa ananga ulibambowa. Mukundiona mamiro? Mukuchona chipira tu? Mukuchona chipira? Chilipo chipira? Chipira chimene chitu ineya ndi nkabisala kuseri kwacha. Ndiye ng'ombe inata kodi kumveka zimene mwala wonse unafikira mwanja mwanyi nakomoka nakasisimukira kuchipatala cha Domasi ndili wokomoka. Nditakuwuzani makosana nthawi yakwana imene sopano chisindikiro cha dziko lapansi zithandizo zimene mayiko akudalira nawonso athawa mwala direct kufikira kucha kwa nzika za dziko la Malawi. Amen. Musaona apita sakupusiseni athawa mwala nawonso vu wa mtengo wa fetereza ukafikira komu. Mtengo wa mafuta boma la Zemba chintengo chose mutu mwa mutu. Ndi chifukwa chake tikuvulala ulosi ukutisimikizira kubalalika kwa ndondomeko za dziko lapansi pamapeto anthawi ya pansi pano. Mukafunsa kuti ulosi ulipati tili masiku akuti dziko lapansi likusowa mayako. Amen. Ndiye kuti Yesu asala pang'ono kuta asala pang'ono kubwera. Kodi zimumveka na Mulungu? Ameni. Amen. Zochitika za matenda akuluakulu amene akubuka ku dziko lapansi ndi umboni wakuti tsopano taponda masiku osiriza koma Yesu sanabwere. Amen. Zimenezi ndi zimene Yesu amanena pa Matthew chapter number 24 verse 34 kuti mbado usu zapita kufikira zonsezi zidata. Ndiye ndikunenasi zili gulu la zonsezi. Amen. Mimba zana azaka 12 ndi zonsezi. Amen. Sakumva tu mutu vulo lake chichewa mpaka pano sanambe kuta sanambe kumva chichewa. Amen mpino. Inu mumati bwanji achembere mukamapita kukachizana anu a 13 years. Mumati zili bwino. Simukumaona kuti ndizizindikiro zimene Yesu akuti zonsezi. Kodi zimveka zimenezi? Amen. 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 Mukamayenda masiku akuti uchembere wa yaluka nzamba as I'm talking ndikunena ndaima pano nzamba ndi nyamata wa 14 years ndamene akuchiza azimayi kuleba uko zochitisa manyazi. Inu mkamaona zimenezi mumanena kuti ulosi uli pati. Amen. Amen. Mumanena kuti ulosi uli pati. Amen mpingo. Amen. Tili masiku osiriza. Amene aliyense wa ife
ayenera kuzindikira bwino kuti masiku osiriza muyenera kuchitika zinthu zolekanalekana. Ndiye inu ndi ine pamene tikudikirira kubwera kwa Yesu, asanabwere Yesuyo, Baibulo likunena kuti payenera kuti pachitike izi zonse m'bado uwu watsopano usanachoke. Ameni mpingo. Kodi kumveka zimenezi? Ndikubwesera mchigawo chachiwiri. Pamene tikudikirira kubwera kwa Yesu, tikuyeneranso kuyembekezera machitachita a Mulungu mu m'bado osirizawo. Amen. Nayo Mulungu ali ndi zota, ali ndi machitachita ache, ali ndi zokhaulitsa zache akupanani muone. Yesu asanabwere, ena mukuganiza kuti muthawira kubwera kwa Yesu. Ayi, Yesu asanabwere naye ali ndi machitachita ache akufinyani. Alifinya dziko lapansi. Ndi mmene mwalioneramu kuti wayamba kufinya mayiko olemera, akulephera kutakataka mayiko olemera. Valiyo ya chuma chawo Mulungu wachipana ndiye chabalalika ku dziko lapansi. Kazi kumveka zimenezi? Valiyo ya zida za nkhondo zapanidwa zikulephera kuti zitaketake, kuti papezeke dziko la mphamvu la zida za mphamvu zogonjesera dziko zikuvuta, chifukwa Mulungu ali ndi machitachita ache otesa nzeru anzeru, otesa nzeru anthu ozindikira, amphamvu a dziko lapansi ayenera mphamvu zawo zithe, ukulu ukwe, maulamuliro akhale pansi, chifukwa kumwamba kuli Mulungu amene ali ndi mphamvu zoyendesera dongosolo la dziko lapansi. Musamapuse podalira zinthu zakutha za dziko limeneli. Mulungu ali ndi machitachita ache amene ati achite. Ngatinso chizindikiro Yesu asanabwere, tiyenera kuyenda machitachita a Mulungu. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi masiku osiriza amenewo. Verse number 34, Matthew chapter number 24. Werenga nasogoleri. 34. Indetu ndinena kwa inu, m'bado uwu sudzatha kuchoka kufikira zinthu zonsezi zitachitidwa. Verse number 37. Ndipo monga masiku a Nowa, kotero kudzakhala kufika kwake kwa Mwana wa Munthu. Tamverani. Bible likuti mukafuna kudziwa kuti ulosi uli pati, Matthew chapter number 24 kuyambira verse yake ya number 37, tachelani khutu mumve. Piyenera kudusa kanyengo kena kake kofanana ndi masiku a Nowa. Amen. Mukadzaona type ya chikhalidwe cha masiku acha a Nowa, ndiye kuti ulosi uli pati, tili masiku ofanana ndi masiku acha a Nowa. Amadziwika ndi chikhalidwe chiti palemba mbali. Verse 37. Ndipo monga masiku a Nowa, kotero kudzakhala kufika kwake kwa Mwana wa Munthu. Pakuti monga masiku aja chisanafike chigumula, anthu anali nkudya ndi kumwa. Imani pamene kakumva munthu kaya. Amen. Mukamafunsa kuti ulosi uli pati, mumuuze kuti tifike kaye masiku acha. Ndiye ife chikhulupiriro chakuchali chikwathu tikuona kuti tili kaye masiku acha a Nowa. Chizindikiro chake tiye mbali tawerenga. Anthu azata anali kukwatira. Iya imutunda pang'ono. Pakuti monga masiku aja chisanafike chigumula, anthu anali kudya ndi kumwa. Sontamverani. Pamene tikuyembekezera kubwera kwa Yesu, payenera kuchitika zamene mtundu wa Nowa unkayembekezera nawonso chigumula kuti chisanafike chigumula. Panali nkhalidwe umene umapherezera chigumula. Asanabwere Yesu, payenera kukhala nkhalidwe wakupherezera kubwera kwa Yesu.
Kodi likumvana zimene? Now, chizindikiro chakuti chigumula chitu chikubwera m'masiku a Nowa. Number 1, kunali kudya. Amen. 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 Kunali kuta? Inu kunali kudya. Asa kunamize inu mutu. Kunali kuta? Inuyo mukayang'ana kudya, mupeza kuti tili m'masiku amene kudyako kwachita kuthekera ndi kusintha mtundu. DNA ya munthu, generation ya anthu yasintha chifukwa cha kudya. Amen. Kodi chimveka zimene? Kodi muganiza kuti ndina wanenepa? Simukuganiza kuti ndi chakudya chasintha mimba? Tili m'masiku osausa kwambiri. Kodi muganiza kuti kunenepa? Kodi simukuganizira kuti chakudya chikumenya nkhondo yake? Makalikaladitics a chakudya afikira posintha nathu. Inu mwana uyu mukuganiza kuti anayenera kufika msinkhu wa zaka zitatu? Lero ndi chigiant chikuyenda chithaku chili bwidiri ngati wamkazi koma ali mnyamata. Chakudya, zakudya zachita kuthekera kumusintha munthu. Mukaona bize mmene chakudya chikuyendera ku dziko lapansi, ndi chizindikiro kuti kodi ulosi uli pati. Tili m'masiku a Nowa, ndiye kuti Yesu wasala pang'ono kuta kubwera. Amen mpingo. Tenti zazaneni kagalimoto kangaka tipite pansika, tiyambire pa dolopa apa, mukampeze munthu mmene wabizikira pansika kugula chakudya. Mupite musika wa Nsusu, mukaupeza wadzaza mtalking, anthu akugula majumbo azokudya. Ndi masiku amene munthu akugwira ntchito yonse 1 to 30 kugwirira nkhani yosausatu iyi ni nkhani koma yosausa kwambiri, imene munthu akulephera kugona chakudya. Munthu akutukanidwa ndi abwana ache, abwana osoti opanda mpake komwe bwala ali makobiri, koma kwanje njemera chifukwa ndikachita mwano sindidya. Chakudya chafika pokhala chipembedzo, kwakuti anthu afika potaya Mulungu chifukwa cha chakudya. Anthu afika pophana chifukwa cha kulimbirana zajira, kulimbirana minda, kulimbirana mphaka. Amati mphaka kuno kupoto, koma kwathu kuti mphaka ni mphaka. Kodi zomveka zimene? Akutigayira malo kukantire, afuma chitumbuka ali pasogolo, pambuyo panali ayaya. Ndi amamva nsanga mkazi. Ndi akuti mphaka yanu ndi ine kumengana kuli mphaka, ndikubwera pambuyo pawo. Sinanga ine chawa. Ndikuyangana akuza nakuti mphaka yanu ndi umu. Mphaka ine tafika mazulu atigayira malo, kodi mphaka uja mamuona? Akuti amanena malire ndati sha, ine ndiye ndinali busy kuyangana kumene kwapita kuyangana kumene kwapita mphaka li nanuso. Mphaka ni malire. Kodi zomveka zimene? Anthu akulimbirana mphaka amalire chifukwa cha mimba. Anthu akuphana chifukwa cha mimba. Kodi zikumveka na Mulungu zimene? Amen. Amen. Anthu kukhala pampando mpaka kukhala president, kampeni yache chakudya. Ndikupasani anthu panzera kuvota mene mati aichikoloko masiku a Nowa. Peter wawina kale kani yache hauza anthu kuti chakudya msima. Munamani simunapereka voti pa mtengo wa ngaiwa? Simunapereka mavoti yanu pa mtengo wa ngaiwa? Munkamufuna Peter yi? Simunamtamangisa? Kodi mena mabwera sana kuza ni kuti nsima na ina kutamangisisa ni achokawa kwa ika amene wachifukwa chacha. Bible likuti masiku a Nowa anali choncho, anthu anadya. Masiku akudyerera ndi atiwo ndi anuwa. Zikumveka kuti mene ndikunena pano, m'makitchen muli chwa.
kukazinga chwa fungo likumveka laso kudya za nyama kwa zimveka zimwe nkhwani masiku odabwisa nkhwani anataya saundi yake ya nkhwani lero la nkhwani angamveke ngati nkhuku zakudya masiku osiriza akuti inuyo kufika pa khomo la munthu kukadya terere ngati mwadya nyama ya nkhosa koma lili cha terere ndi masaini akubwera kwanda ko Bible kuti anthu azata kodi zimveka zimenezi anthu azadya tamverani mukapeza kuti miyambo ngakhale m'mamidzimu inasokonekera lero anthu poyika maliro akuyamba atanikaye alina ntchito wakufanya ayamba atanikaye koma maliro anali abwino akunena nsima inali yabwino maliro amenewo panaphedwa nkhuku kwa nyoni kunali maliro apa mwamba akunena cha masiku osausa kwambiri akuti mfumu ndi mfumuyo yangogomera mbale ya chakudya ndipo mukayipasa mbale ya chakudya mfumu yomweita masiku ovuta kwambiri. Ameni mpingo. Ndiye mukazaona anthu akutanganidwa ndi nsima akutanganidwa ndi zakudya masiku anowa ndi saini ulosi uli pati masiku amene munthu akutanganidwa ndi chakudya ndi pamene tili masiku acha monga masiku acha anowa. Ameni mpingo. Kodi zikumveka mpingo wa Mulungu? Monga masiku acha monga khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Anthu azakonda zakudya. Ameni mpingo. Koti kilimozi kutereku maperesenteji ambiri amutu lifestyle yathu yagona kuchakudya. Amen. Ameni. Amen. Ndikunena pano ana ang'ono kumangochi kwathuku anatumiza ali ku Jubiki 15-14 years akata azikatitumizira ndalama yogulira fetereza chakudya. Kodi ndikumveka ine? Ndikumveka ine? Mukazaliona dziko lili choncho inutu mukunama munthu tu akudya pitani mashopu akulu kaya mukafika muchipiku kaya mupita kusana kaya mupita ku shopu 2 kaya ku shopu wise mupiteko mpingo wa Mulungu tamverani mukapesa kuti munthu ali panzera chinchinga chose mulija. Kodi nunama ine? Masiku acha? Masiku osiriza. Mujitengati wa misala muimire panjira ana sukulu mabagane mulaja muzinsisa mwana aliyese chikwama pa kuchokera kunyumba kwa mache hazap sisa muyangane chikontena muchipeza zakudya chikwama mwana kulemedwa nacho chichimbuli chipisi cha mpunga cha mazira akutanganidwa nacho naye mwana ali mu system ya masiku anowa akukonda chakudya chikulamulira mpaka na wantu akutaya nacho Mulungu. Ameni mpingo. Ndichizindikiro kudyako kuti tili masiku acha osiriza. Satana mene wadziwa kuti munthu akuchita depend pa chakudya ndiye watumiza matenda nchakudya. Ndiye munthu akudwala matenda achilendo chakudziwa kuti anthu akwera ya chakudya kuti ndadwalise ndiloyere kuti kuchakudyako. Ndiye ziwala zochokera kwa Lucifer zikungotera mumpunga pa mayonizi momo mbatala momo zili momo mushuga momo pamene mukofo momo mkazinga momo. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Basi kungodya 3 days basi uone ngati pena pake hapa zimamba kukupusisa kaye kunenepa akomanda ziyenda bule basi 3 days uchi chintimo chuno kwa chitima chamba utamanga chitima bwanji zakudya yakwera pipi yamanguitwa isakwera bana wanga pipi kadiedo kache kameka isakwera pipi isakwere pipi kadiedo kache kamine kache zimene mwalipanga zira licha mpaka kufika posinta zira ndikukala la girini mukweza kuti nizama sewera
ndizamasewera chimanga chokazinga mochitembenuza nkukhala chofira chokazinga chinji mukazaza masewera masiku osiriza Bible likuti monga masiku anowa anthu anadya. Amen. Ine pomaliza lero chimene chakuswesa ni sabata ndicha yavomerandi tiri masiku anowa ngati 7th day ikuyenda pepeyu kulephera kusunga sabata ndicha mpaka aipangira subject yake kuti iya chakudya chisamakhale chota kozumveka zimezi ndi gani yake ndicha chakudya ati asidya zota tizidya zotentha siku la sabata ngani yake ndicha ndichakudya asakuna mizi azibusa mitima ili mwamba aku conference diso lili pantunda asowa ntendere akuti akaona manoninoni ndiye papezeke siku loso sadya zonona ali ai tipange chiphunziso zikumveka tipange chiphunziso munthu akazizidwa kwambiri adiye chota basi akazizidwa kwambiri ndiye akazizidwa kwambiri kumpoto kuno sindiye kuti alisazizidwa alipo asunge sabata kuno mmene kukuzizira kunoko alipo alisunge sabata ndizakudya zotentatu basi chakudya chafika pophwanya cha ndi masiku anowa mukazaona mpingo wachoonadi ukubalalika ukukonda kudya kulephera kumvera kusunga sabata chifukwa chakudya ati azipemphera mimba mba azilalikira mimba mba aziyimba mimba mba makosana ndi ulendo okathera ku Gahena. Nowa Bible likuti monga masiku anowa anthu anata koma akuyikaponso mawu ndi kumwa. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Zikumveka zimenezi? Ine ndangolowa mu Shoprite ndinangoziwa kuti masiku ano ndanowa basi. Amen. Amen. Kale iti mama mukati mukamwa mu shop mukakhala cha Fanta Coca-Cola zathera pati kunali china koma pakakoko inuyo kuti lero mupite ngati munapita inuyo mwaona mwayiona alumali azakumwa mwayiona alumali malaini 5 inawerenga kuchoka mwamba line yoyambayo zakumwa za makampani 8 ndiye maalumali bandi 5 8 zosiyana zina zipasa mayina ati supulu zina zakuti akayakuti yogi chani zili ndi mayina awo ndiye mayina amirungu yakumawa angodzaza mwalumali monse fulose mukunziwa nyenyezi za sataniki za kumbanda kucha yochedwa fulose ija imapita ngati ikupita ikazizira kukamacha fulose amuyika mmene mumu akumwantu akubwerera ntu ndi masiku osiriza atandifunsa lero abusa polalikira pano kuchoka Sunday muli pati Paulos ine Twaibu Ahmadu Hamidi Ali sinavutike ndangodziwa kuti ndili masiku anowa ndikuyankheni anyamata inu mwapanga organize msonkhano uno mtumiki nzanga funso ili muli pati Paulos ndili masiku osiriza ndili masiku ofanana ndanowa chifukwa muntu akumwa kuziko lapansi sakusankha kutera kuti akhristu vuto lake vesi limeneli munazifosholera zidakwa sali akolezera akunena olezera ayi ndikoma inyo mukumwa bora Fanta chemwali pali zina zake zili ndi zina lache sizikuziwika bwino ye zili mwalumali kodi zikumveka zile zili muja zili mwalumali achina fulutukana achina kumbucha tangoganiza ni kumbucha alipacha ndiye sopano chifukwa chakuti umumu inu mukuganiza kuti anthu anamwa mukuyang'ana wolezera ndiye mavuto anu. Amen. Ndiye chani chimenecho
amainda bambo akupembeza a Seventh Day Assemblies asisiepi alikola kuti ndikumwa akukwanirisa ulosi chifukwa kungodzitolera kokaona abusa mpakati onse ukule chimene ukuona kuti akapereka kunyumba kwa abusa kuti mukalawe kunyumba kwa abusa asisiepi mtauni kwa lomali yawo kusitosi yawo mkakhumudwa inu akumbucha ali kumene kuku kweli zikumveka zimene zuzu. Amen. Asobo chakuti ali kumene koko mukapeza china fulose mukapeza kumene koko zakumwa za mitundu yolekanalekana ndi masiku anowa akuti zizakhala bwa akuti monga masiku anowa anthu anali nkudya ndi kumwerera. Amen. Inu mukuyang'ana zidakwa mukuyang'ana kubala nanga mabala mwamanga makomo mwanu kweli tumveka zinu. Amen. Mabala mwamanga makomo mwanu kwani mukuganiza kuti chakumwa chicha chikocha kuti chilibe akaho sichikuononga thupi ha sichikuononga thupi. Inu abambo awawa abusa wawa ankagona choncho kuti akangoti 6 kulokuja pa chikonono abusa makwetolo kupempera usapempera chikonono abusa mpaka tu 7 mama wa abusa tu amene wabaibulo lawo ampingo wawo anthu awo kugona amamwa ai zinakala bwanji mazulo atamaliza kudya nsima anamwerera kodi zikumveka zimenezi. Anatani anamwerera ndiye shuga uja amatika chani shuga chigezima shuga amati number 1 shuga inu shuga kumakaso number 1 shuga mpaka nomapezeka number 1 number 3 ndiakuti number 1 shuga amutisa mucha mmene amene ujayo ini yake amamulemekeza kuti artificial sugar kazikumveka. Zikumveka si sugar ayi koma artificial zokhala ngati cha ndi zimene azisiya muzakumwa ziti no watu akunena zimenezo Yesu tu akunena zimenezo pa Mateyu chapter number 24. Amen. Kuyambira 34 36 37 kodi zikumveka zimene. Amen mpingo anthu anamwa ndi kumwerera zikumveka kodi masonkhana pano numbuta pewani za kumwa wamba akunena izi musantolera kuti chatsekemera. Amen. Mungakwanirise ulosi wa masiku ota osiriza. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi ndi zimene Bible likuta likunena. Amen. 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 Kodi zikumveka eti tawerenga ni verse number 38. Akuti monga masiku aja tisanafike chigumula anthu anali kudya ndi kumwa anali kukwatira ndi kukwatiwa kufikira siku limene Nowa analowa mchingalawa. Amen mpingo. Kufikira siku limene Nowa analowa mchingalawa. Amen. So tadika ndikuze mukatenga mawa kuti Nowa analowa mchingalawa ndiye kuti pali chochitika chimene chiliso chizindikiro chakutha kwa nthawi ya pansi ano ndiye mchingerezi akuwatcha kuti ma common evangelist, common pastors. Amen. Kodi zikumveka zimene mukaona ma common evangelist ma common pastor anthu opanda mayina atayimirira awamba akulalikira uthenga chilipati Paulosi ndi pamene mudzaone anthu oti alibe kwachoka akuyimirira kulalikira cha Pairatoni. Kodi zikumveka zimene? Kodi zikumveka? Amen.
anthu opanda pogona ngati achina Eraton mukazaona ayimirira ndi kuyamba kulalikira uthenga. Anthu opanda kwawo ngati achina Tribe mukazaona alalikira. Nthawi imene macommon evangelist, macommon pastor adzayimirire tili mu nthawi itiyo. Amen mpingo. Mukaona macommon evangelist ndambiri akulalikira cha uthenga. Yesu wasala pacha pang'ono. Chifukwa chake ncha analipo amene analembedwa ntchito mamawa kuti ayigwire. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi achaina ka ntchito alezera ndizo kumwe fulose wata. Amen. Zakudya zacha mimba. Amen. Atani Mulungu ulendo Mulungu kukatenga macommon cha evangelist. Amen mpingo. Apita sopano Mulungu kukatolera macommon pastor. Nthawi inoyo ndimene Mulungu akuchita ndazibusa wamba. Mukadzaona abusa wamba akuchoka. Koma pa wedi apa alemba kuti monga masiku a Nowa mmene anthu anali nkulowa mchingalawa, nje kuti pali nthawi imene uthenga walowani unakokomezedwa. Nthawi imeneyi yakukokomezedwa kwa uthenga wakuti lowani ndi pamene Mulungu wangotuma anthu wamba ngati ife. Ena tinali ku satanic, ena tinali ku mabala, ena tinali kukuba, ena tinali ku mitala, ena tinali kutaleka ndi kubwera ndi kudzagwira choonadi ndi kuyamba kulalikira uthenga wa wamba ngati uwu. Anthu kulizi alibe nawo cha kodi zikumveka na Mulungu. Mukazaziona zawamba zili chonchi ndi uthenga olowesa cha anthu mchingalawa. Mulungu akugwirisa ntchito macommon evangelist, macommon pastors. Amen. Alibe ndi mpingo kana njiboma ndi limene mwalimva licha kale atilesa posa chipa akuti lizikhala ndi ID. Simachiona chikalata chi mwachiona akuti olalikira akhale ndi cha akhale ndi ID. Ndipo a National Registration Bureau azivomereza kuti awa wandicha. Ndiye kuti ID ndi nayo kaleja chaunzika chija sichikwakwana chimene chija. Sopano apita kuti abusa azikhala ndi cha ma certificate au kwati aja munapanga kale aja akuti mung'ambe simunakwatiwe kapena kukwatisidwa. Chifukwa kuti maukwati anu aja mukwatisenso kuti ukwati malo mwa certificate muzikhala cha ID. Ndi unama ine sanalengeze mpaka pasodi yake. Sopano mukuganiza kuti akangoyamba kuikoka nkhani imene ijayo December la ino. Chifukwa yamba December mwina January ine pano simundionaso. Amen. Chifukwa ndisafunika kuti polankhula ndikhale ndili ndicha abusa wawa kuti azala nkule Eraton kuti azayimirire akufunika zakhale ndicha alibe asakupusisa na alibe idea mini. Amen. It's a common evangelist, common pastor. Kodi zikumveka zimene? Ndiye ife macommon pastor tilibe kota kolowa mboma limeneli. Mukazengereza uthenga osiriza pamene macommon pastor, macommon evangelist ayimirira. Ndiye chizindikiro inuyo mukamfunsa munthu kuti kodi tili pati mulosi mumuuze kuti tili masiku osiriza. Chifukwa macommon pastor akulalikira uthenga wakuti chingalawa chatseguka ndi akwalozera pacha pakhomo. Mukazamva anthu akuti pitani kwa Yesu, pitani kwa Yesu, pitani kwa Yesu, koma onenawo alibe kalata, alibe certificate, palibe mpingo watuma, angovumbuluka pantunda macommon preacher, common pastors, common evangelists akazayimirira amenewa nthawi yata ili ndilipenga losiriza. This is last warning. Muntu akapanda kumvera yapa wasala. Amen mpingo. Wasala. Chifukwa amene azalalikira ife titachoka titamangidwa, ife titalesedwa, ena tizangoopa. Amen. Kwapa saulemu nanga tikakamire. Ayi amangwetu. Mpaka ine mpaka na andimenye.
akachita kunditibula ine nzangu nyamuka ndi ananga ulendo kukatili kwanga kukakhala pacha pampanga panga ndito ndakupira ina ndikumapemphera. Amen. Ndikamalandira mavumbuluso ndizidya ndekha nyumba mwangamo. Amen. Kodi zikumveka zimene? After all ndili pano ndimatha kulalikira ku mitengo. Chika ndi baba kuti koma pano ndecheka ndi baba chite ndingopita kuchire basi ku mitengo. Naonera Yohane. Yohane koma wofula cha sakutele kuti Yohane wofula cha zikumveka zimene. Ndakuti ameneyo ndiye Eliya amene azabwerenso. Amen. Kodi zikumveka zimene. So pano Eliya ofula cha mchipululu ndi makomuni pastor amene akuwe boma la Alesa abwerera nazo zawozo ndikumaka kuwa ku chipululu kwawo. Amen pi. Kodi zikumveka zimene. Tili masiku ota osirisa. Kodi ndikumveka iyi. Amen mpingo. Muli nani limodzi pa zimenezi. Amen mpingo. Amen. Koma tamverani. Masiku a Nowa anali ndi chizindikiro chake ndi kukwatira kwa chisawawa. Mwamva pamenepo akuti anthu anakwatira ndi kuta ndiye kuti mupita ku Genesis chapter number 6 kumene mukakupeza mzimu wa chigololo umene inuyo akakufunsani munthu kuti ulosi uli pati mungompitisa ku Genesis chapter number 6 mukakachoka naye muzikakhala mukuchokera ku Matthew chapter number 24. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Amen mpingo. Amen mpingo. Amen. Verse number 1 chapter number 6. Verse number 1. Nje somene muyambe mwayima. Amen mpingo. Kodi zikumveka Genesis chapter number 6 verse number 1. Mutu wa pamwamba kuti kulowerera kwacha kwa mtundu wacha wantu. Abusa mubwerere pomwe pacha pa Matthew chapter 24 38 ucha. Amen. Ndiye muyambire ndinu kena kakawerenge awo tiye na abusa pamene. Pakuti monga masiku aja tisanafike chigumula. Anali kudya, anali kumwa, anali kukwatira. Taimanika ipang'ono pamene pomusanafike pokwatira. Pakuti monga masiku aja anthu anata anali nkudya, anali nkuta kutanthauza kuti anthu analowirira. Amen. Now pano Genesis mutu chabe akutiuza kuti kulowerera kwa mtundu wacha. Tamverani. Ngati munthu atakufunsani kuti Yesu asanabwere ulosi tilipati mumuuze kuti chizindikiro chake ndi kulowerera kwa mtundu wacha wantu. Ana Mulungu mtundu wa munthu walowerera asakunamize. Kodi zikumveka ziyo. Tikupulumukira machalichiwa kukabisala koma ndikuuzeni angakale machalichi anu as I'm talking akusunga anthu olowerera. Amen. Kulowerera kwakhala chichovuta kwambiri pa chipembedzo cha Mulungu. Kulowerera kwakhala vuto lalikulu kwambiri mu m'bado wota osiriza. Anthu ambiri ndi olowerera. Kodi kulowerera ndi chani ana Mulungu? Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Kodi kulowerera ndi chani? Kulowerera ndi kusowa control kwa machitidwe a zinthu. Kusaziletsa. Mzimu okanika kuziresa kumene mwayang'anako mukayang'ana nsimayi mpaka mugone naye. Mukayang'ana nyamata mpaka mpangina ichibwenzi. Mukayang'ana icho mpaka mutenge. Mukayang'ana chakudya mpaka mudye. Palibe kuzilesa chilichonse fashion ingabwereyo ndi kulowerera. Koma kupusa kwa opembeza akanena kulowerera amayang'ana mahule. Mwaponya. Amen. Kulowerera ndi chani? Ndi kuchita nawo zimene akunja amapanga nawo, zimene Mulungu savomera nacho achite. Ndiye kuti tili ndi olowerera kumavalidwe. Tili ndi olowerera amene alowerera ndi mafashion. Amen.
kulowerera koma kulowerera mu nyimbo. Amen. Kulowerera mmafiridwe, kulowerera mmamvedwe azinthu, kulowerera nawo zinthu zimene sizikukutengera kwa Mulungu koma zikungokutengera ku chisangalalo cha thupi lako, ndi kulowerera. Musayang'ane mahule, inunso ndi anthu olowerera. Kodi zikumveka zimene? Zimafuta mwazipoma mwazitenga ku inu ndi olowerera inu. Amen. Kodi zikumveka zimene? Inu ndi oyera inu. Inu ndi oyera. Mesa ndakuda inu. Chakuyeresa ndi chani? Mwati piu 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 piu, chakupiu piu piu shani cho ndi chani? Ndi kulowerera. Amen. Simunalowerera. Mukati milomo piu, mwapaka zina zaje milomo zofirira. Firirazi ndiye kulowerera. Osataka tikulowerera poka mukakale pa bala. Ayi, simuli mabala koma olowerera akuchalichi. Kulowerera kwa mtundu wacha wantu. Ndiye nkhani ili pano ndiye kuti kumapeto anthawi anthu azakwatira ndikuta ndiye kukwatira ndi kukwatiwa kwa ima kwa nyamula baskete kwa nyamula mutu wa chigololo. Amen. Chimene chakhala chinthu choopsa kwambiri komanso chodalirika masiku otsirizana. Amen. Anthu akukonda cha chigololo ndipo chasokoneza chili ndi anthu ambiri. Amen. Kodi zimveka zimenezi? Amen. Amen. Mene tinali ku chipembedzo cha Satana, mipingo iwiri ndi imene inali yodzadza kwambiri kusiyana ndi mipingo yonse ku dziko lapansi. Mpingo number 1 waoledzera, number 2 wachigololo. Kumene kuziwanda zimasangalala ndiye kulikulu kumene zimapita kukacheza. Kodi zikumveka zimene? Induyo kuti mukaione tauni yaoledzera ndiyo khuta ku chipembedzo cha Satana pansi pa ulamuliro wa Lucifer. Ndiye muyende mupite ku msonkhano wa anthu achigololo. Koma inu mabaibulo atagwiriza ulendo kuchiyanjano cha chigololo tayabvala pamene papa. Azibusa timaona akusonkhana kuchiyanjano cha chisembwere alalikira koma ku fellowship ya madzulo ya mizimu anthu achigololo azibusa anu amasazana kumeneko. Amen. Aliyense ali ndi wachiwachi. Ndi mpingo wodzadza kuli maprofesa kuchigololo, kuli madokotala kuchigololo, kuli mapresident a mipingo ali kuchigololo, kuli machurch elder ali kuchigololo. Anagadza chonchi akapanga chigololocho ndi pamene amabwera kuzayendesa chipembedzo. Tilimosi kodi? Tilimosi kodi? Kodi inu mungayende nawo mchitidwe umenewo ngati? Tiyantituluke tiyang'ane kwa Yesu. Amen mpingo. Ana Mulungu ndili ndi zinthu zingapo pano zimene nimati ndimalize nazo. Tiyeni mbale wanga tawerenga. Sabano ini yamuime. Amen. Kodi zimveka zimene? Pamene timawerenga verse number 34 ya 24 atiuza kuti mbado uti. Amen. Zikumveka ndiye powerengaso Mateyo yemwe uja verse 37 atiuza kuti monga m'masiku acha pano tili m'masiku acha a Nowa ku Genesis. Amen. Kumene tapeza kulowerera kwacha kwa wanthu. Ndiye verse 1 akuti chani? Ndayi zonse mukazaona population ikuchuluka ku dziko lapansi. It's a sign ya kubwera kwa chinthu china chake. Amen. Generation iyi ikupita kumapeto chifukwa chizindikiro chache ndi kuchuluka kwacha kwa anthu. Ndikunama ine? Kwani nkudolopa kuno? Nkudolopa kuno amene munakhala munzuzu kanthawi inoyo ndolopa ikusanduka site iyi. Kwani sikunali kunkhalango kuno?
kodi sikunali kokhala mikango kuno dzanali mumalira anyalugwe mu dolopa. Lero dolopa yakhala town chifukwa kuchuluka kwacha kwantu. It's a sign. Angakale simukufuna kumvera uthenga uwu madzulo ano, koma ndithu ulosi uli pati. Baibulo likuti mukadzaona wanthu akuchuluka akubadwa chisawawa. Tamverani, mzipatalamu rekodi kuti anthu 50 million ana akubadwa pa mwezi umodzi. Anthu anga 50 million dziko lapansi akubadwa cha. Kodi zikumvekana mu? Kodi zikumvekana mu? Anthu akuta akubadwa. Zikumveka kodi? Tilimosi kodi? Tilimosi. Dzanatu apa mulipa makolanga 5, 7, 10. Amen. Pamene papa nkafunika kuti mwana akhale mmodzi amene aziyenda. Koma anthu tomwefe tili panofabe taona ni zina zili kuja zikuti sopesa tendere zija ayena akugwesa supika takale sena amene taona ni acha uko mwaona kuchuluka kwacha. Taona ntonde nyalanya mu taona ni ufa uja acha kuponda chimanga pa chimoni akuponda gaga uja kuchuluka kwacha kwa tutachuluka kusowa pota poikana mukazaona chisawa ana tochingangwe pye ana pasokano mupitepo ana mbasi ana pansika ana kuchalichi ana kumaliro ana nzipatala ana mbwe. Baibulo likuti pamene anthu anayamba kuta kuchuluka kudziko lapansi. It's a sign yakuti china chache chichitika kudziko lapansi. Amen mpingo. Kodi ndikumveka ina na Mulungu pa? Akumveka mawu a Mulungu pano. Mukandifunsa kuti ulosi uli pati, ina ndikuonera kuchuluka kwa anthu. Amen. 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 Amen mpingo. Tikabanika koma mmene anangoti bakiri muluzi papa dziko la Malawi ndikulamulira kuti imene ndi matipate munthu ali ndi ufulu. Mama muntu anatamanga ndi kasu kutenga malo tauni yonse ya Lilongwe pamene imatha mwezi alimbirana kose anthu amangapo manyumba njerwa kuumba. 1994 95 amainda bambo mene timafika 96 ndiye kuti konse kumene kunali nkhalango za boma kwa mangidwa cha manyumba. Zikumveka kuti zimene? Zikumveka kuti zimene? Chifukwa anthu akuta akuchuluka. Lero population ili high kudziko lonse lapansi mpaka na chaini yache asatana amene amatipasa ndalama zimene timayendesera maboma agwirisa ntchito gulu lawo ndikupanga project ya depopulation kuchepesa chiwerengero. Apeni corona pa, apeni HIV pa, atithe mpaka aganiza zoti asingoti nyambita tisingodwala mankhwala ochirisacha achoka chifukwa tachuluka kwambiri. Mukazaona anthu akuchuluka. Amen mpingo. Kodi zimveka zimenezi? Mukazaona anthu akuta akuchuluka. Amen mpingo. Tsono pakuzizira pano mundilole kuti ine ndipange chonchi. Amen mpingo. Amen mpingo. Pasi takwerayi tikuyenera kudusa malo oyamba ndi kuchuluka kwa anthu. Amen mpingo. Ndizi zindikiro zina za m'bado wa makono mene mukuona generation ya nyuwani ndi pamene tili pa ulosi. Amen. Tikachoka pamenepa kutsogoloko tikuyang'anizana ndi chizunzo. Amen. Sikumveka tikuyang'anizana ndi chizunzo malingana ndi kulemba kwa Revelation chapter number 6 kuyambira verse number 1 mpaka 16. Amen mpingo. Tikadakhala ni nthawi tikanafotokoza zimenezo. Amen mpingo. Sikumveka ndiye simukumva ndikuti mmene tili lero pano pazochitika za masiku osiriza ndazitchulazi. Amen. Ndi pamene tili pa ulosi. Komano kumene tikupitaku mwakwera mpasi iyi. Amen. Ndiye ndikufuna inuyo
musagone ngati mwana wanga Jimmy. Amen. Muzikhala m'maso kuti ndizikuuza, azibusa azikuuza, atsogolera zita azikuuza. Pamene tikuyendera, tikuchoka panopa tikupita pa chizunzo. Amen. Yesu asanabwere. Kazi kumveka zimenezo. Ameni. Ameni mpingo. Ameni. Tikachoka pamenepo pa chizunzo tikubwera tikufika pa kubweranso kwacha. Ndiye kuti tili pano ndi pa nambala 3 kapena pa nambala 2. Amen. Mwanjira ina tasala ndi maboma awiri kuti tifike ku Lilongwe. Ameni. Chifukwa tiyenera kufika mboma lotchedwa chizunzo. Ameni mpingo. Ndiye tikachoka mboma lotchedwa chizunzo, malingana ndi kulemba kwa buku la Chivumbuluso chapter number 19, ndiye kuti tikuyembekezera kubwera kwanda mpaka buku la Mateyu. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Tikuyembekezera kubwera kwanda kwa Yesu. Amen. Akadzabwera Yesu ndikukwatula mpingo, sikuti zathera pamenepo. Amen. Ulendowu anthu akupita kaye ku millennium, ku zaka chikwi. Amen mpingo. Kazi kumveka zimenezo, tikachite phwando limene tikachita limodzi ndi Yesu Kristu. Zaka zingati? 1000. Amen. Zikumveka? Zikumveka tungati mmene ndikufotokozeramu, doloba yazakhala lipobe. Sanatani huyu? Sanaonongeke. Kazi kumveka? Zikumveka kodana mu. Osala pakubwera kwa Yesu asala, mipingo ya chinyengo izasala, izi zayendesa beja, izi zatolera beja cha chikumi. Yesu atata akupanga phwando ndi azizalengeza utenga kuti zonama. Amene achato ali ku Zimbabwe sali kumwamba iya, sana pite. Yesu akubwera koma tata atatenga kupita mpingo. Mwaimvesa kodi mpingo mu. Ndiye tikadzachoka pamenepo Chivumbuluso chapter number 20, vundukulani abusa kuti ine muerenge pamenepo basi ndichoke pa. Basi imene iyendere ndi mutu wakuti tili pati mulosi. Kaendedwe kake ndikati zimene zikusalira kusogolo kulizo zichitike. Yesu asanabwere. Panopa tili pachochitika cha ma events azochitika zosonyeza kuti ndi zizindikiro zakubwera kwanda pakati pa mbado okhota u. Amen. Mbado osiriza. Ndiye mbado umene osiriza ukuyenera kukumana ndi chizunzo maka mpingo umene uzipatulire ku dziko lapansi. Moyo umene uzipatulire ku dziko lapansi ndi kukhulupirira Yesu umene ukumana ndi chisauso ku dziko lapansi. Yesu sanata ndipo chikatha chisauso ndiye kuti tikudikirira Yesu Kristu kuti abwere. Amen. Chikadzatha kuti Yesu wabwera wautenga mpingo kukapanga phwando kapena kuti kupita kukakhala zaka chikwi ndinda ufumu wa zaka 1000 zatha pamenepo. Ana Mulungu tamverani. Tsopano Chivumbuluso, final judgment. Amen. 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 Final judgment. Pamenepo tidzakhala kuti tafika ku Lilongwe, tikuchokera ku Blantyre. Ndi lero tiye mbale wanga tawerenga. Muyambire verse number 11. Verse 11. Ndipo mawu akula kuti chiweruziro chotsiriza. Ndipo ndinaona mpando wachifumu waukulu woyera ndi iye wakukhalapo amene dziko. Tsopano amene ndi Yohane akuona masomphenya nayenso akufuna kudziwisa anthu ulosi tili pati mulosi. Amen. Ndiyakuti ineyo ndinaona mpando wachifumu ukutsika kuchokera kumwamba. Ndiye unatsika kaya mpansi kaya ndikuti akudziwa yekha Yohane, koma chimene ine ndikudziwa ndi verse number 11. Werengani mwaluso abusa. Ndipo ndinaona mpando wachifumu waukulu woyera ndi iye wakukhalapo
amene dziko ndi mmwamba zinathawa pamaso pake. Ndiye tsopano mukamva nkhani imeneyi ndi chimodzi mwa uthenga umene Lucifer tikumpembeza adandiuza kuti musazayerekeze kuliuza dziko lapansi. Nkhani yake nditi imene yakuti dziko lapansi padzabwera mpando wachifumu wa Mulungu kumwamba nadzaweruza zimene Satana safuna kuti anthu muziziziwa, chifukwa ndi pamene pakuonetsa kuti mphamvu zake kulibe. Chani chavuta pano? Baibulo likuti mpando utatsika, malinga ndi kuwerenga kwa buku la Chichewa chomveka bwino, akuti mwamba unathawa ndi dziko lapansi linathawa. Musayiwale kuti Satana ndi mkulu wa dziko lapansi. Mukamakauza kuti mwamba ndi dziko zidzathawa, ndiye ine dzakhala ndili ku andionerera, andiona kumbwambwana zimene zimusamakaneni. Ndipo uthenga undi olesedwa ku chipembedzo cha Satana omanena kuti mwamba ndi dziko zidzatha, pakuti ufumu wa Lucifera wakhazikika mdziko liti, ndiye dziko la muzinena kuti zidzachoka. Si chipongwe chimenechi? Ufumu wanga uzachoka, dziko langa lilizachoka? Musamakauze wanthu. Koma ine ndikuuze iwe wochimwa, kumwamba kudzachoka, dziko lapansi lidzachoka. Ukudalira chani? Ndi Yesu ndi mawu a Mulungu wokha amene adzasale. Zikadzatha zodalirika za moyo wanu mudzasambira pati. Akadzachoka achikondi anu, zikadzachoka zinthu zosachoka zimene mumaziona zikuchoka, mudzagwira pati, pakuti palibe chosatha. Mwina mukudalira kumanda, manda adongosolo la mantha lidzatha. Malingana ndi Chivumbulutso chapter number 20, ndondomeko za maboma akumanda, ufumu wa kumanda udzataniso, chifukwa manda adzaphulika. Tiye mbale ziwerenge. Ndipo sanapezedwa malo awo. 12. Ndipo ndinaona akufa akulu ndi ang'ono. Simayimva nkhani? Ali kuyima kumpando wachifumu. Simayimva nkhani? Ndipo mabuku ndiye Satana amadalira kumanda. Satana amadalira imfa kuti azitutumiza kucha kumanda, koma aisipoterai. Zikumveka kodana Mulungu. Kutsogoloko imfa idzapereka cha akufawo. Ndiye kuti zinthu zonse zidzakhala kuti tikufika popherezera, chifukwa pamenepa ndi tsiku la chiweruzo. Muliwope pamene mukubwera kwa Mulungu, muchite nalo mantha pamene mukubwera kwa Mulungu. Musalichepse, ndi tsiku lodetsa nkhawa lidzakhalapo. Musalione kutalika, chifukwa mukafa mwagona, ndipo masekansi mukamadzadzuka mudzakhala ngati kuti munangogona pang'ono. Amen. Amene anafa mamiliyoni apitawo akamadzadzuka atangokhala ngati kuti anangoozera. Amen mpingo. Kwali zikumveka zimene? Adzakhala ngati anangoozera ulendo wa kuchiweruzo. Amen. Ndiyo wolemba buku la Chivumbulutso m'machapter ena akuti ntchito zidzayamba kusogana nawo cha limodzi, ulendo kumpando wa chiweruzo. N'chifukwa chake tikulalikira uthenga lero kuti nonsenu mubwere kwa Mulungu. Kwa ameneyo ndiye thandizo lanu. Fo chiweruzo chanu chikamadzafika, tsiku la kuuka kwanu likamadzafika, podzafika pa mpando wa chifumu wa kuweruza, kumwamba kudzathawa kumene mudzathawire mkulu. Pakuti lero zikavuta, ulova ukavuta, mukupita ku Joni idzatha, Cape Town idzanyenyeka, Durban idzasungunuka. Amen. Achakuthamangisa nzawo lerowa kaya akudalira chani kaya. For Bible likuti Cape Town idzanyenyeka, Johannesburg adzagumuka. Amen. Matauni odalirika adzagumuka, Russia, Brussels adzaonongeka, Oklahoma adzasungunuka, sipasapezekanso, Singapore sazakhalaponso, capital city ya Lilongwe sizakhalaponso, Reserve Bank sidzagwa, kuzangoti chibwinja. Bible likuti dziko lapansi silizapezekanso.
mpando wokha wa mulungu iwo okhala ndi moyo kuchokera nthawi ya Adamu mpaka wabadwa wosiriza mchikuta cha mache tisasogozedwa kukayima pa mpando wa kuweruza tikalandire mphoto ya ntchito zathu. Kodi mudzakhalako pamene azisapereka mphoto ya olungama ku dziko lapansi? Kodi mudzakhalapo pamene azisalipira zabwino zimene munachita munakali ndi moyo? Kodi mudzakhalapo pamene mulungu azikapereka liwadi ya kupirira kwanu, kumene wena adakunyozani, kumene wena adakuonani ngati chisiru? Kodi mudzakhalako pamene muzisalandira mphoto? Musantaye Yesu ameneyi, chifukwa kuli tsiku la chiweruzo limene ntchito zanu zabwino mukuchita lerosi muzalandire, zoyipa zimene mukuchitasi akalandirenso munthu malingana ni ntchito zake. Ndimalizireni chapter chimenecho mbali. Ndipo buku lina linatsegulidwa, ndilo la moyo, ndipo akufa anaweruzidwa mwa zolembedwa m'mabuku. Anthu akuganiza kuti zimathera pompo, mukamamwa muganiza kuti zimathera pompo. Ayi, mkamachita uhule mkumazemba mumaganiza kuti zimathera konko. Ayi, Baibulo limulimvesese likundionesa kuti pali buku. Amen. Amen. Kodi tumveka simenezo? Pali cha buku limene, buku limenero olemba amasunzumira mchikuta kukulu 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 kakangoti nga walemba ndi tenala mawu atuluka kalira bensi nga akutolera information wayamwa kangati akamati siku limene anatuluka anapopa kateni mmene amasiya kuyamwa atapopa ka 20,800,000 bere la mako. Ndili ndikakileted statement ya iwe sunga ninyamisa. Kodi tumveka zimene? Mmene amati kupuma koyamba akuwerenga iwe uliniza zingati 97 unapuma ka 2,800,000 chebadilo chako alindika pali buku lolemba akutolera the whole information data imeneyi ilikuwa na malenga sana. Sungize boma sana, sungize ADC sana, sungize kwa MP ama sunga yekha. Ndiye Bible kuti mabuku amene wadzatsegulidwa pasopo zanu izo mpaka tsiku limenero. Amen. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu, tumizira nachibale komanso ndi alongo komanso sayiwala upanga